Ngachile Your Excellency na waombolezi wote ni muite Biticha. Julius, just 1 minute tafadhali. And say a very 1 minute, karibu. Thank you. Your Excellency, our beloved Governor, Paul Simbarati, Your Excellency, the Deputy Governor. I've seen my brother Cyrus Nebicha, the CC. The family, Yomosani on the call. Aba hili na wasani muachile katika kolemia kapusi na wana wa mwa Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tuwasema no. Amangana hindi yale. Oyongo chila Simba wasengo. Simba nebitevi. Tutam. Komoro na mori naende. Biya mono. Your Excellency aiga abanta babuna bara. Ni tukori tanga ni pina korente tega iganga chokoni rietari yawo. Igano tu achite to kuiga kurupa ku kababu na kwa beru mugavana. So abanta abambali naye 100+1%. Ntageta kogenda bwango. Asenge njwe chisa. Your Excellency maate ga igali abongera mache na aro alemire. His Excellency the former governor deputy governor alemete. Macha itali gokora. Kindly na kuboneti ya macha ali na ndikan kubolia sabantu baminto baigwete. Amacha ali tutageta kore abantu banyu bakogenda roje ga kia satambe. Acha ake gokora. Egia kabale Your Excellency insae kera sinkera. Igo kebekeire chibao osama go. Na ande sa no to kuruna kapozi gaki. Na go sabire. Ekrasi egi Your Excellency keche kebe pwe budget ye toko sayo moeli otogenda chikura. Keche kero sibu ama keche kebe pwe budget ye toko sayo moeli otogenda chikura. Keche kero sibu ama bere kwa abana bajaba liru wasi yako lero wasi yako nja siraga. Woro wasi yako teia. Ere biye mose ere boe. Ege ndokia gata to Your Excellency. Igana batebeti tuwato mochando wenya gitari. Nsa wojise wochimuchimo ina nyanza le dispensary ekare ya rose tuno mwaga tata Red Simon yaundio gari. Na ro wosabaiga. Ntubate building ready. Moina riancho. Tokuwa na David Ominto no mo manyete torosi e dispensary abantu baito bagochi. Ekio moelio ere biya wasebe. Ekio moelio pi Your Excellency umano itonaro sirete Qatar. Ai family de buati no ine shiringi. Na gosabire Kakio konyo mwana oli alentua nkaga iga tomoeni. Wosema robati. Thank you. Na kole rabu Your Excellency jana ko darti kwa tikena ko kora Cyrus. Ya tule Your Excellency the Deputy Governor. Abantu baminto babu machoke na nyebulego tu atiku atebire pole mwajire pole yeito. Tuonyo ruake lakini tuaikie togote ba pole asogo siyo mugaka kabosio minto pole sana for this. Nile teo kwa na magana mangase jembura balitoja na barabu tenenango. Tuacha nombo waziri Oito ruwete se inoga kukasailas de bicha. Thank you for coming. Samaskata manana tinandangilio mugaba Oito kakia nera arere asebo sia kumago yo mogonja boigo. Welcome Your Excellency. God is good. God is good, and all the time. Esenge nchembra ya chire. Mbradeyo. Itanga nitigan ngire ibageri ngakere oyo minto chairman ya ODM Kisii County Paul the family ya ono mongnomino Paul asoko mosirio mongera yani osoko mosirio mogaka brateyo you can leave it omongena Paul osoko mosirio mongera mogaka imi mongena Paul yesa kolemi alemi family wono haye omonne we family abantu baminto inalenge bonchari twachikoen na chicheki ororo chechi basari lero nali alenge tukoli omwelio twaenkoena na chicheki cheito chabana bali ba applied ntwaena na echauma choge bugirango bugitutu nyaribari bubasigoro na lero bonchari lakini nairendegaiga
Kabosi ne chairman yane Paulo ne chairman yane ya ODM ase party ne rwono mukubwa one ni kubera ndi drakine nalengere lazima ngike mwepole teyenge byega abantu bamindu bawo machogega iga mtaetemba kirembia muno tindaira na gaiga neke maene na Julius yatewa amramba litu alengera baramu gaiga tuyakorana barwegas oyo Julius oyo Makumba oyo Kabos oyo Babo yaki oyo ndo yakoro bawo Kamau eti mwe injuwa ndo mangomeshe ne balietai njugo chaga Kamau njua yenda ngora oni oli chinye chinde gaiga ntorole etimwe njugo chaga Samson namoraga Samson gaya nyamora njua nyamora nju Wairongo gaya chairman yane ya Korel Nyamatari njua Rapson njuga njuga Sara skaya Sara setimwe tena vyega moreka aba murabantu angera barabukoritangana twakolega singi mpaka tukabwachikura na endeka tuwadenga ki babo umuntu ku Julius bakaja bakaraka masanga kaina lakini agacha kairana umuntu irana bwango ibono iga badenga kichana ya mama no muntu ku Makumba oyoga umuntu yo mutanda ana mapi umukungu na ukuwa niyo ndenga kwanili umwana one I think this is my son Avante Imam Kamau dojere rege turembo yakire etimu ene timu yane turabete na barabara ndende temba krembia mono kubanga tole eserikali enyakabere itanga ntwakorere gasingia abana bayinongonyi baramabere ebasa limu anyora y'abana aya chipara ewiki egocha baada ya wiki eliende no ebirata bigocha mu machoge chache na bugiranga batantu agora abamuraba bakote gasingia ku make sure serikali ya soira lakini ngento na kote kebepi no gotache pipe ya baibia tawo na atacha mpaka tukanyoa chibese bilioni ya motoko twaenda ne basari nkanyore bilioni ya mune na nukta 2 tukakole birakta na nyorire milioni 250 echiren koina na mabere ya bana Nyasaye kawa njumo tinyo 8 na ende nkwande grade 1 na grade 2 na Nyasaye karomia karato ende chinguru ntache pipe elimono nindengere tinga ki ekonyale kana abana bakugenda day na tongwanze tamye yetu ya kabiriga abana bali bonsi ndoro sentu bakanere school fees umwana agende school aso ntaidemba bashwe inumna ba mame ninde tayari president wangenera ogaiga bintu bikembire tukonya go fix karobis mukorancha ukomukama turamukama ken no eninje bono ekiara ninjo mugavana kendo no konyora kureta ni wonkama ankame aletaralia iga na injiki nko kama kuru igoro endagiri kegocha ekensaiga my brothers kama unyiwende ngwa kama sanga kauji moina ojuirane tubange serikali I know monto de ninkonyoro so sali ketena bonde ngo mumado no yo mint awa na brabada tuai komera barum mpaka mutuko na roba wako chibicha no monto de goshibish kaki mondo le twa mubwete dirira baba yetu rero ngo kurangeri ne elieta ngakamo aye Makumba nima edena promise pige ndugende ikirane pego kumi ninchendi gigende ke bifeta mwetara era go chiki bere isatoiga mo wanja mwana na mo promise ti ekero mu gako mu abasirete
ko mwana engeribaga mwe na mwatebire ekeronkero ororo omonto nderera atiga agatama bono mukiami aya bono tiganda agenda ikwerindete sana kimwarobekere the mask indaitimba mbokeli lakini I'll make sure another 2 weeks iga amatanga oje kwa ojo odenga ki governor na nkolere gento keli mo wanja moyo ndia mono my brothers thank you I ngakyo kiltega na ngwazira baso etimu yonsi etimu ne timu ya na ndekere byasarekire etukoligeri twabibangira umupango ono inwe mugakoryanga sokoro 81 years traso kanere igatuanze kwega iskoga isaransanza ono abambrabale bantu bali banga ambrabe singe tunaja kwa pole umusani one Paul Kabosi Paul umo chairman oito umonga na Gladys Wanga nateba ikia nero moreno ino nateba ndente pole mbaye tukabatu mukutano Mombasa na bora basikomora igo ese family pole ay Julius wakuwa nanga abantu njaranja abali ose Julius ngo igona ata tukuboli osoro bojumbe wono ngumutigara nigento kegandaro sinanyare gosera abantu Bueno, karatiga nabatogo mupimenge ncheyo na roli mugako ndega iga oyo gongera incho mugako oyo atalibesa ngomwa enatawa no musani on the sun oyo mumromo abo deputy governor emoli mugako yate nene nche no bali bae ngombi ngarakini era no ainge nanje umolisia mbia mono ade ngonya ko ira na maiga emboli da jengoli gili ngonya polisi siko ikera chimbu che jaswaye mo wanja moyo ekenyereke nimbwata basani abange sana nkole ntebeiga abangira baboruka malema tali umongna nangina Kabosi na otigara umubaraka lakini ababoraka bali abake na tebire yasaye kawanja wikumutinyo nane kiara nkoro twarosi kibekari ikomnemo abangina aba nabako yenda korosi migati ororo bakobundiswa to abana baito ba ECD na grade 1 na grade 2 gamongero kole meme mutinyo yo mokwa uchibu ikomi metinyebere wasoka oyo ndero correct osoa chipalechi abantu 200 na batano weke 300 kiro mutieni na bako clean emetaro na boy gukora byamakori na kurusi amaraba makarabatini bakano chibu ikomi basoka kuwo ki contract njiri cyange gaiga eya mochibe oseni satunjire maiga abanda aba balenge 73 n'abantu aba umucanda umunene bayinkorose para mneye barose bakagali babeka maraba bacharuka babekaga gusi barose pare korukunga Simba egetukironi ko chikonyerigi kwanya atakoretiki tejo enaba tedinge gasi yabo yarire twaretire biraktankorose tole nko bande gasi nga bagache birasi BCD bagache nyagitari lakini abantu bacho kore gasi eri kazi mashinani omutinyo yomo abantu eriwe muri 500 goika keroto gocha goika 2027 chikura abantu 23,000 okonyora ba many robo ke we count chibu ikomi
igochi contractor chaminto tiagotwara na inwe ndamwa mwenene mwaragirite kero tarengo mwakore gasi embeo mbeo teyo tiga abantu ora baragire baigwo buya bwe county enko basabege nteke moyoka abantu bana nche buno mokorire gasi ino amasabo ino ngosaba ntwale chinguru ikiara na tenga Kisimo watachire pipe mpaka yakamukire na embea gosoka one na tebe titigembeo embe indagetere nsambe chipipe ichi usubani mudagete ntigesenge njona abana bayini baibe ngota chande mpaka nyerusi nsasama omwelio mbonchali nkuru igorombo basi narenge na nyoli nabasaya abange mbobwatikura nanto uyakage kubonye ntubwatikura onye ntubwati ID ngosaba gaki onde bwenzi obwato omuntu mwaye otabwatiye kura abwatiye kura abagaka balimu osaba antaba balimu abwatiye kura goika mwaka 2012 ochimagiga gendo check status chiao orogose no ole se register ekiaramba asibye register abantu abange bali bakwete yanyolekana ngwaka balenge kura na kibasibye igogendo orore gose eliete lya ndikolete ndiro onye ndiyo obwate kura obujia oikatare 28 Tuesday mass registration gosie kwere irali bageri ogendo check na obwate kura na intu ndotagete tutoke semesa yoburai wense nkorerega unko basaba wense na tebiri ya abana bali bahoja kugenda day school na tebiri ya mabere na tebiri ya basari na ndingi mungi na mwata itenkwana chipara na teba aibone kwara ile chinyaktari enyaktari alioncho okay amachiri yongera enyaktari ntagete because ngota kande kerongo kwana na nyora status ngakiere timba so promise ngendo ndaikera you will bring me manye status ngakiere umwana ukwerete katari muchando ntorulyo chia 200 aya uyu mwana uyo sirete katari ngokwana ne Ministry of Foreign Affairs no mo ambassador ndolenga kiye serikali ra tokonye oseririmba bayibuli mbati twarone na bayibuli amno balema kayana dero useno mo kama useno le tuwe kaina kama I get the more in the new week. We dig it out, checking like from the unit. Sasa, what's going on with the Come on, guys. Come on, bora kikuaba, njuga come on. Get the more. Aya, tuigwana na barabu. Tigabarole wikere motu. Bangi nyoli ukuwana no muwazi NAPS. Loro mubero yoletu. Kuzi na bereo. Wano kino mokoliri nwega asi. Kose mogo ntuma. Inkole mna muganeti. Tali boigo.
ya macha ayo amache ninda gitendolenga onyene sole ebolete aiganinka pigana pege manike magana ki obo gavano na boleta guche na ndikibole gucha lazima boro ki chinguru chobo gavana osebona ekera Kisii Central jara gamba iyere bugetutu ekero ngocha gukora na ndenkwira na buli sobo bebo na berego boko ruoro na ndwira ne guche na berego kibole guche se miaka 10 tigatorolenga kitokorosi botaraira naka gabantu baito bantu kibagocha aga abageni kibagocha babarangire mwachi koragira ragira na mubuli ngakindi na ndoja turagira Wose na berego ndagira tubwati muma ntigerega gwe mbasa